Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀийла шу, лераме хьеший, дохкий набастий. Тахана хаза хӀусамехь вай цхьаьнакхетта керла доьзал кхоллалуш. Вай дайшкахь даима лакхарчу эпарехь лерина ду таханлера де, хӀунда аьлча хӀара бахьана ду те вай къам дега, вай гергарлонийн уьйраш чӀагӀло, ткъа цул мехала хӀун хир ду дахарехь. Соьца волчу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла шун. Ткъа таханлера хӀара хаза де дӀаболош, хӀара Ӏаш болу вай лераме дай, шуьгара пурба де лаьа суна хӀара де дӀадахьа, пурба дуй суна хӀара де дӀадахьа? Дела реза хуьлийла, Дала сий дойла. Хеда. Тахана хьайн да-нана а дитина, йиша-ваша а дитина, жима чохь динхо яьхна хӀусам а йитина, керлачу хӀусамехь керла дахар деза йогӀуш ю тхо. Соьца волчу АллахӀ Дала ирсе дойла хьан дахар кхин хӀусамехь.